Rokok ketingan. Ya, benar. Terus? Rokok anak kos. Benar, benar. Terus? Rokok lagi nggak berduit. Ya, benar, benar. Terus? 1.000 sebatang. Benar. Rokok orang miskin. Benar sekali. Orang melarat. Ya, benar sekali. Magnum. Ya, benar. Manyo, nan mangecekan rokok Magnum ko rokok urang bansaik. Manyo. Angok ang den bali beko, lai aleh dek ang, angok ang den bali beko. Jan rokok Magnum lai. Ang kecekan rokok Magnum ko rokok urang bansaik. Lai sabanyak ko pitih ang. Lai sabanyak ko pitih ang. Den tapuakan ka kaniang ang, gilo ang dek mah. Yo, ang kecekan rokok den ko rokok urang bansaik. Perslop den bali rokok dek ang mah. Ndak per batang doh. Kadang tu jan ang sabuikan. Ko pitih lele dek ang. Den tampan ka balo ang bele ang mah. Lah. Jan sasakali lo ang kecekan rokok Magnum ko rokok urang bansaik lai. Oi. Eleh. Aden setel parak kunik ang duo ko lah. Ko pitih ko lele dek ang. Pitih. Adek. Ha. Iduik ang bansaik rokok urang lo nah kan. Lah. Ngecekan Magnum ang tu rokok urang bansaik lele dang. Sakik iko ah. Ko rokok urang kayo ah, lele dang. Jan pun cap kada den lo ang sabuik-sabuik lai. Angok ang den bali iko lele dang. Bara banyak pitih ang tadi, den bali angok ang iko lele dang. Jo parak-parak kunik ang den bali iko. Aden bali rokok ko ah. Jo pabrik den bali gili ah dang. Ha, jan pun cap kada den lo ang baok-baok lai ko ah, den bali ang. Den bali lele dang. Lah gadang surang bacakak jo gara-gara rokok lai. Pitih ang panggan, pitih ang banyak. Ado nan bansaik rokok den tigo anuak den konyo ah. Nampak dang ko ah. Ha. Diam ajo nyo. Santai se lah, ang usah bacakak dengan surang rokok eh. Pitih ang banyak-banyak surang lah pitih ang tu. Nak ka baok mati pitih ang tu jaleh dang. Dia jaleh dang. Rokok den tigo dang ko ah. Ang antak lah den juang, bana ang sok manasihati lo ang. Ado nan ampek bungkuih rokok den dang ba. Lengkap rokok den dang ba. Rokok urang kayo, urang bansaik, rokok urang ka sawah, lai nan caliak ang ko ah, ha. Ndak ado den mudiang ko doh, bana. Lai santai se, ndak ado mamagang-magang pitih, mamagang-magang rokok, ampek bungkuih rokok den ang baru tigo bungkuih. Lah. Eh, ayai, ya mama. Eh, kadang antahlah tapi baalah, ko samo le jo lagu Minang ko. Kadang antahlah tapi baalah. Ndak ado sakik siko sanak. Lamak. Lamak bana ko ah. Malo ko urang bansaik. Asa mangecek je Udin Kuriak ko. Eh, Udin Kuriak. Kecek lo rokok Magnum, rokok urang bansaik. Salamak ko ah. Ha, ha. Lancar lalu siko ah. Lamak bana ko ah. Raso duduak jo jando. Makonyo, jan dikecekan rokok Magnum ko rokok urang bansaik. Rokok ko rokok urang kayo ko. Mantap ko. Lamak bana Magnum ko. Yo, kecekan rokok urang bansaik. Gilo ang mah. Maik sore sanak. Ko awak sadang duduak di ateh oto sanak.